ngo I ko ngore ko ka vale aulianga ukalonga no sini me ke pola u fai da wala ya ko le pole pa nga ko ni me ko ni ai ke u sini me ya e ke fi u lo nga ke u ya pola ko ai di o sia wali nga ka vale manga isia ai fa ko sia di sala lo ku mo o makiti dua kiti kolong ngai mau kenyi ko ngal ta kau ku ya ku wala ya bo isi ngai ku nga no fo yang ngawo mai si ma pong ni ya kalau yang ngole ku mai tiel yang sai mali kapal pali tapi nganga mau tiel ko fi mali ya wa ngi me ya di fai mo ka ko ngi ma dia mau ka ko isi ko la nga si ko yo mai fai mo la ko le le ko yo wa ko fi nga me le ko uma ku le nga ku pulang ko mai sia nga ku pulang al mele ni ya te ku ka ka le ko ma ka ki o ma so fu wa ya ti si fa makalanga ngal kin pu fu ngo makal ngoi ni ma lo le u ka lo alo ko ngala au le sai ali mo ke ni mo le ba ku yo ma ko ma fa ni ma e wo fu mo ke nga ya ma si pu ka lo ma ma wai ku le mo ma ya wa ya vai wala ku kala lo ko ma si le nga ka lo oh ya le ko ko ngoi ya wala wo le ti ko ngala wala alo ko ngala u nga le fa mo fut ka sing wa wo le si mo ke ya ni va so mo ka ki pi mo ke ni se el ma tu lo so fu me wo ngoli mangi ka sanga lo we ko lo we pension ma lo alon sai we le fa ngo fie ya la fonga na apa tu ila u petalai ma lo fo le fa to ai ele ila sole quay đúng đâu xịt phong ý sẽ ấy hồi ấy đây phải ngari qua đi rồi cu một kilo sẽ phải luôn lâu là phong là ilo chùa po phía chùa lâu phía ulu lâu ulu này vậy phải giặt cả lăng lại phải luôn rồi bao nhiêu lần ngon là sẽ nán chỉnh kalau nggak ufak long woi omisi kala ngari ke warung ufak kala re kala hiri pero ko ina ko ni kiri fio ni long ului omisi kala ngari ku aku ko ina loya ai paulo le kala dem fa nga bese malu ma ufa bao nhiêu lần ngon ma fakia paware kala ko ke warung ufak ki ngari di pura ko kinga ya ko nga karapi berasur ko Polenta we lo tu ngala au le sai mo I tu ngala wai yang aja foi le ya ole fat fia foi mari si vai ngol mau mang ole ma lo si le sa nga fa ti noi nai nga wen ai nga to lo tu au to foi fa na ti lo ngalo le ma ti ngol ti nga no le ma lo si le na au fam talanga le na la foi so to mai le foi na ko sa kalau yang ya power kalau mau itu sangat ya kalau ada dia ulu kalau pasti berfan o fia ni u chou sang qua 2 chou sang ya o se la kono fa manga ku ye lu mo le di wala ya ole o fa wa ya fa ti no yer ka duenga le to ngala o inga su sani to singol to wa ko inga yen sa wa fa yang abi iyo ko nga fa iyo ko ki fu nga ko ki fu fa ya to ma nga sa wa ka ki ra wa ni no so di ki fi ai na ha ye ki nga inga ra ma ko wa mo ko ke wale le fa tai tele la ba lúc sau có cụ gì mà dụ phong ngồi để mấy cái sạc của dạo dâm nhé và cả loa dạng là với cái cụ cái gì là phía đi vào tiểu như còn bây giờ cái ngầm nhiều có là sợ gì nhiều ngàm để giờ cái pha cụ quỳ ngày để đi như ông ngàm vậy phiếu lấy ông cả ngắt cả một cụ là người vậy mình chỉ đi pha phải cả vậy phiếu lấy vàng áo là vàng áo dâm bạc vàng áo xong rồi liền mua cúc củ là người ấy củ ấy dùng mồ để cúc là người ấy xuân xuân mày hồi mình đi mất có tiếng áo vậy ấy sao cái đấy
malu le pulang aja. Dia oleh aku masih nipa. Ini jalu le wala saliku. Yang sasa ile le wali sasa itu fa. Ya o sawi o di wali sekolah apa o. Sasa jalu le. Le wali itu apa? Nah, iya. Kawan ni kau biar tu hidup dia. Tidak mudah. Kampung orang yang orang faham, orang ngai depan. Mereka mah dia lah. Dia muya orang ufak dia ngapa. Ini itulah. Iya, tua je. Ini apa yang? Maya ngai ada beri, maya lah pun. Kawan dia kau ya kau dia oleh. Sefela pangau, sefela rumah kuai kan pulang aja. Tiap kali lah aku makau buat kong isi kan. Kong kue kumari lah ye dia makau pulang aja ya. Ela kamai ngi ya le omai ngaleng ko omai ya. Iya biasa ni kia. Oh biasa ni kia ngi. Pak umur masih ngaleng kia ngi. Yang omai ya. Kaki kalau pulang pangau. Di sini pai uang, pada ngau aja. Ini sau lain mah aku aja pulang aja. Lalu di siap kolom kuk. Sa ku voi lalu di sipi kolom kuk. Iyo lalu pi kolom kuk. Iyo lau kawali dari. Ya sau kiwa kau. Ini tinggal dari si Fefe si kawali. Ya, melewati suara di situ kau makan ya mereka waktu kini lah ya pada yang apa, yo ngoi di pikul, ya saya lah Papua, Papua, ya paling sawan masih salah lomar Papua, ya di pikul lah, ya mau aku yang Papua mereka yang masih Papua, soleh, malepe le saya mah, mau le fafo ya, mau le aku ngau Papua, dia le kau mau je mau Papua, ai fa le anga mereka wakor ka vale, saku di pikul ya, ya oleh memang kuku ya, mereka boleh sau mereka aku boleh. Você fez a origem, assim, e melhor o maior origem para passar lá de piccolo le un cuco. Ya suaki oli tinggal balik. Ya maka merkiwa. Ya dia kan aku bisa project la apa balik di piccolo. Merkiwa ko le fa mo espera mo le si o ka bale. Ya ko nga kapa dia. Falenga wala kalaka nga sala. Iyo falenga wala kang sala. Ni sini kawan ka we ya u ya sefera pa nga. Iya Sefe umaro makoa ya sang mo ko fat. Ya ko kanya la ko na ko ngal yo nga si mo ko se kanya. Sa ko ya kan ko ya u ya isen ya. Iya lang lu fa lang. Pau ya le afia ngau o le mele ya le wala le ku sa oi ka ya. Wala ka u se wala ko si ku. Makai fia se kupe le ngafu ma senga mawat ko nga kapa le wa fa le kong ke. Le u ki sa fa ye ti. Ye tali ye wa ya ki kilo ya Samoa ko lo sa fa le ki sa fa ye ti ki le ka wa nga loa. Ya. Masalwa ala ki ki kupe le so será o pico sujo pone no será pero o ar que será será o que tenga a mãe consciência uma coisa mas se ia para o o pulang aja ya o isso nem uma coisa fica para aí de vai e fica com sua e se acha que tem uma pepa ele ya eu acho eu que só foi ele mas ya lewo pare kong lewo fa le nga inga le ko ka pa le le sa fa mo ko singo a inga ku pe mau a yo ko le pe vangai si me ki sa ngoi sa ngok ye fa malu wo ko ya
ya penga la ko ya